Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Ponte Comoro Dili hodi halo akompañamentu kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé sei hala'o husi Sekretáriu Estadu SEATOU ba komunidade sira ne'ebé hela iha Aldeia Moris Foun, liuliu sira ne'ebé iha área mota laran. Nune'e bele lori ba fatin ne'ebé seguru, tanba ita hatene katak fatin ne'e risku ba dezastre naturál. Maluk sira, atu hatene kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé daudaun ne'e la'o iha Aldeia Moris Foun Dili, uma-kain hira maka sei kona despeju administrativu no komunidade sira-ne'e sei lori ba tau iha ne'ebé, daudaun ne'e ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Señór Germano Santa Brites Dias. Loron di'ak ba Exelénsia. Loron di'ak, baik. Exelénsia, ohin ita haree katak daudaun ne'e prosesu despeju administrativu la'o hela ba uma-kain sira ne'ebé iha Aldeia Moris Foun. Karik Exelénsia bele esplika. Atividade ida-ne'e, ou servisu ida-ne'e la'o tinan, atu besik ona ba tinan rua, katak komitmentu nonu governu ne'e atu hakarak de'it salva ita-nia komunidade sira husi área risku sira. Liuliu Ponte 3, ita haree akontese iha fulan Janeiru ba, i ita halo muda ona, hasai komunidade sira ba ida-idak ba nia fatin. I agora kontinua ita mai kraik ne'e. Tanba iha semana kotuk iha dia 7 kalan, dia 8 kalan, mota tun, ita la hatene, no fim iha ha'u-nia kotuk ne'ebá, ita hotu hatene, bee hoban mota sa'e iha ne'ebá, komunidade sira. Agora daudaun ita salva hela sira iha karantina. Tanba ne'e, iha domingu, 10 horas, iha hetan vizita Primeiru-Ministru, ho ha'u, ho Ministériu Obras Públikas, ho ekipa tomak, ekipa konjunta ami mai haree ona situasaun ne'e. I informa ba komunidade sira para atu prepara an, rekua husi fatin ne'e para depois Obras Públikas bele halo ninia servisu. Hodi normaliza mota ne'e la'o didi'ak. Tuir bee dalan ne'ebé mak iha, tuir bronjong ka, ou tembok penahan ka, barreira mota nian ne'e, para depois bele salva ita-nia sidade. Mais ou menus uma-kain hira maka daudaun kona despeju administrativu iha parte Aldeia Moris Foun nian? Dadus ne'e iha Obras Públikas ne'e kompletu tiha ona, mas tuir iha semana kotuk ha'u mai para atu haree hatene ne'e, la, iha husi Ponte 3 até kraik ne'ebá, iha 90 e tal casas, i depois kontinua husi Ponte CPLP ba to'o aeroportu nia ain ne'e, totál 80 e tal. La to'o 200 casas ne'e. Husi parte Beto Timur. Beto Timur nian, Beto Timur ba to'o aeroportu kraik ne'ebá. Agora servisu ne'e hahú ohin, ita komesa ona, mákina mai ne'e, Obras Públikas. Ami mai ne'e para bele husu ona komunidade sira. Tenke hasai ona sasán, muda sira-nia roupa, sasán uma laran nian. Provizóriu ba hela iha karantina, para governu bele haree servisu ne'e la'o didi'ak. Depois ita ajuda tula sira ba ida-idak nia fatin. Maluk sira ne'ebé mak husi foho, ita kontinua realoka fali sira ba sira-nia moris fatin iha foho. Karik husi dadus ne'ebé iha, maioria komunidade sira ne'ebé hela iha área Moris Foun liuliu iha Mota Comoro nian ne'e sira husi munisípiu ne'ebé? No daudaun karik orsida sei lori ba karantina? Sira orsida, sira ne'ebé mak agora daudaun tanba lokraik ona. Mákina agora servisu para ai sira-ne'e de'it. Amenus tiha ai boot sira-ne'e, ho boot sira ne'ebé maka afeta hela ba mákina tama la di'ak ne'e. Hotu, sira ne'ebé mak iha laran, muda ba karantina para depois aban ita komesa sobu sira-nia barraka sira-ne'e, uma sira-ne'e, ne'ebé mak iha mota laran ne'e. Para depois bele fó biban ba mákina bele servisu de'it, para ke'e hetan to'o bronjong. Sira-ne'e antes ne'e prosesu verifikasaun la hotu? La hotu tiha ona, edifikasaun husi Obras Públikas nian tau markasaun iha fulan, fim de Janeiro, la sala, ou Fevereiru meadu ne'e. Ami halo tiha ona diálogu ho sira, Aldeia Moris Foun ne'e rasik, i sira prontu koopera. I depois mós tun ba Beto Timur nian, ne'e mós prontu koopera. I agora sira hein de'it, bainhira maka Estadu, governu atu tun mai halo servisu. I ohin ita hahú ona, atu nune'e ita bele normaliza tiha dalan. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak molok governu halo despeju administrativu ba komunidade iha Aldeia Moris Foun nian. Ami hakarak relata ba ita-boot sira katak iha loron 9 fulan Marsu tinan 2025, akontese inundasaun ne'ebé rezulta komunidade kuaze uma-kain 80 maka sofre inundasaun. Nune'e governu foti desizaun hodi halo despeju administrativu, nune'e bele evakua komunidade sira ba fatin seguru. Maluk sira, husi depois de akontese inundasaun iha loron 9 fulan Marsu tinan 2025 liubá, iha kalan ne'e kedas governu hamutuk ho autoridade lokál evakua kedas uma-kain hamutuk 32 ba iha karantina Tasi Tolu, Dili. No daudaun ne'e falta uma-kain 40 resin maka daudaun ne'e sei iha ne'e hodi hein prosesu despeju administrativu ne'ebé hala'o husi SEATOU no Ministériu Obra Públika. Maibé maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak bazeia ba observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e, katak komunidade sira kontribui hodi sobu rasik sira-nia hela-fatin. Nune'e sira bele fila ba sira-nia munisípiu. Hanesan ita halo observasaun ne'e katak komunidade sira balun iha loron 9 fulan Marsu liubá sofre maka'as problema inundasaun bainhira akontese udan boot iha loron 9 liubá. Aleinde despeju administrativu ne'ebé governu halo, antes ne'e governu liuhusi Ministériu Obra Públika mós halo ona prosesu verifikasaun ba lista uma-kain sira ne'ebé kona despeju administrativu, nune'e bele hetan pagamentu ka pagamentu husi governu atu harii fila fali sira-nia uma. Maluk sira, tuir dadus ne'ebé ami hetan husi autoridade lokál suku Comoro nian katak iha aldeia Moris Foun falta de'it, iha suku Comoro falta de'it aldeia Moris Foun, komunidade aldeia Moris Foun maka daudaun ne'e governu halo hela despeju administrativu. Depois de ida-ne'e, fatin risku husi suku Comoro nian la iha ona. Hanesan antes ne'e ita hotu akompaña katak suku Comoro nian ne'ebé kobre iha área Fomento 1, Fomento 2 no aldeia Moris Foun. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.